and it's in the juncture of Tibet and Bhutan. The interesting part is that from here it can be seen that the clouds and the mountains, they are the same range. Everything related to the mountains. Mountains thakle sob shomoy mone hoy bolte icche kore dil use doj ja de de ja use doj dil de la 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 la